lamsago. Bubagrano logi dina bhaiman bagi song khabai khubai lamsago. Bubagraki. BJP candidate ni nukhuni borok TIPRA Mothao bodol ni banaramkha 16 Mandai Nogor Pulinpur constituency ni BJP ni chongjak candidate Rajeshni mane Bubachwi TIPRA Mothao bodol ni banaramkha TIPRA Mothao bai chongjak candidate Jitenni mane yagromoi 16 Mandai Nogor Pulinpur constituency Brigadier BC Duski Kamiwo board office phiogma panda khajaka o board office phiogma panda wono khungba nok nukhuni khorok chichar voter TIPRA Mothao bodolni banaramkha o khorok chichar butani bisingo khoroksa ongkha 16 Mandai Nogor Pulinpur constituency BJP ni chongjak candidate Rajeshni mane nukhni borok Bubachwi balaina hambai tini chini amar nukhana thasingo no chini Mandai Government Stadium chini Bubagrani panda pai ya gulo no chini mo Solo Mandai Nogor Pulinpur mo birgutas bisini andar klayo o jagao tini chini Bubagrano hamjagai TIPRA Mothao hamjagai chini ideology no borok sajakmani baginya tini oro khoroksa chini bukuk drupoti angkar bono basi nongo normote bangsine na mujongo khai boke chini tabu bortomanni BJP ni candidate Mandai Nogor Pulinpur ni chini borongna Rajeshni mane min apon min bachai min ekdom nok bin bachai tini bini bu prangsa tini o jagao prathing man ya golo phono tini Bubagrano hamjak mani bagai tini chini TIPRA Mothao party o bono bo tini yachak phaikya chini TIPRA Mothao banaram phaikya aboni bagai bono belai ke hambai maro tini bono sang khabai khubai ke lamsogoi mana haro tamni bagai tini kubi na do phani bagai samung tangi dong honi saiman bagai tini chini Bubagrano tini logirna bagai phaikya hisi tai bor tongo sini takuk ba tai tongo jagabo tai Ajit chong Ajay chong kai bonbong kai Rajesh Rupini Ajay Rupini Santa Rupini Drupadi Deborma tai Ajit Rupini boror tini 5 family bose butar ko bolme 18 butar bor tini o jagabo sini TIPRA Mothao banaram phaikya abon boge bor jotto no ang as a candidate nang kaum khaklayo buskani chalo sini bachai sini tabuk TIPRA Mothao ni bo warrior sini buri Mothao ni bo warrior ngi tabuk buskani chalo buskani chongmari simia buskani chalo o amchayo dumti amchayo tebo bo karak sini TIPRA Mothao ni samung tangnai ngi bo bachanai abo sini bishas tai sini poito tongo tai je tar khugrok sini tini borok bahaino miani chalo sini BJP o borok kisa chala ama kasli thangmani bor tin teisa jora tong sini borok sokpai phiuka abon bagi borno cheng khabai khabai teisa cheng kabak ko khaibono cheng lamsokina hapika tino ma haikeno sanamu kalayo haiche baksa borno rang 500 ruoi rang 200 taka rang ruoi kemno 700 taka rang ruoi nai je tini fake join khlaire mani abo actually tamni bagi khlai tong abo cheng saimia abo angke huni hino borok ekmatro শুধু agency মানে বড় তলাগি ফোন করিব কেবে কেবে হইতো দিল্লি হইতো রাংনা হানা আবা হানি বং দান দাইছি সো আমা হে বড় ন আমা হে পার্টি রং চেং আগামী দিন চেং মানে তাম সানাই বন বস কাগজ রাইমা তৈসাও जों একদম বিসর্জন খাইরাম जों হাইছি আবন বাগে যত লোক রনাং কইনাই जों তাবো এলাকাও বন চিনি Bubagrano কারিতে কেব সিন দফানো থানাই করে আবনে বাগে जों হামবো হামিয়াবো जों Bubagrano লগি जों তংলাইনাই আজ সময় তাঙ্গিনি বড় তিনিও জায়গা তিনি সময় বসন জয়েন খাইপিকে মনে বাগে বড় বেলাইকে হামবাই খুলবাইকে ben khamani exhibe to tak thanglia BJP ko thangya kang tau TIPRA Mothao join de na nyang de phajata khanawi ma pasek tong tho angap na hamja yeta BJP kene buga bor khaiban tong khata hamja yeta bono kene buga jana hamja ma jaga phajata Poila no khulum kan ro jatana no chini o mohana mediclinic go bo doctor phayo nai phai rong tini chawano chini uro phayo child specialist doctor ENT specialist doctor general surgeon doctor gynecologist doctor neuropsychiatric doctor general medicine doctor te pain relieving doctor bo phai nai phayo hingke no ro dak le jakaroi chini mohana mediclinic go phayo naijak phaimano te chirai ro lumkha kuchukha saimia rongkha amoni bagabano ro naijak phaimano te
norok je kono operation khaina musungkha kidney o pathor ungkha dolbadar o pathor ungkha amoni bangma norok naijak phaimano te chini okra sakra horo thumaya saimia nungmaya sori ayukmayu kosto ungjago amoni bangma norok doctor bai phaioi kurungoi kahamke naijak thangmano belaino doctor kaham tei chini buri rok je kono problem ungkha somosya ungkha buri doctor bai phaioi norok kurungoi naijak thangmano ungka amon sanamu sunga ang okok duk number bo rijak tongo okok duk number norok booking khayoi online tui ticket khayoi mung chuyoi naijak phaimano ang asno sanamu sungo chini mohana medical clinic ko phayoi dake dakti phayoi naijak phaibai di amsungna jatnona hambai